Lungdam ei, tuni in ah Topan hun pha hong pia in, tua le khangno makaite le siapa in ah, Sia Khup in ah hong phawk kha na hih manun ah lungdam hong ko ing. Ka thugen ciang ka gen ci pahpah leng, laitui ka zin lai ang cih dan uh leh, kei tangtel mit nai cia zong a pha lo pa hong phawk kha na hih manun ah lungdam hong ko ing ei maw. In ah, Lai Siangtho a phenkhol nuamte a dingin ah Sawltak a lian 1, a neu 8na tuni themkhat hong etpih ning in ah, tua lo, lungsim a thawikhol nuamte a dingin ah, bang hangin Khristian hi ka hi hiam maw? Kei bang hang tapidaw hi ka hi hiam cih na lungsim uah na gingsak le uh cin hong deih ing ei maw. In ah, i biakinn kong lut phet in ah nuam ka sa pah a, ka kha khat suak ta in ah, kei tuni Pentecost ni ah AG te pawlpi ah thugen ding kong pai khak sese zong angtang kisa ka hi a. Bang hang hiam cih leh a Pentecostal lamte kiang thugen nuam ka sakna pen, inn lama, India lama ko pawlpi bang pen a lawp thei hi in ah. Tua lo a min hong gen kei ning ah, ka veng pawlpite uh pen thu i va gen ciang i thugen nuam a sak tektek uh leh dai tektek uh. Hong en gega tektek uh ahih ciang a, ei a ding a a heuh hia leh a bang dan a leh ci kisuan huai kei in, AG dan a Pentecostal lamte a thugen a ka pai ciang amau tha ngah le uh, amen, halleluiah ci uh ahih ciang ei zong tha kingah tektek maw. In ah tua den in, a sermon zong pai nai lo la kisa sung hi ta leh, ahih kei leh thu pulaknate sungah zong no suakta mahmah khin ta na hih manun ah, kei a suakta sang ding hi ing ei cih khat hong gen nuam ing ei. In ah lungdam, tuni den in ah laibu siapa in ah hoih takin ah hong cawngiasak in ah, ka siam hia? Cawngia. A man hia? Man maw. In ah nong laksak ding uh hong thum nuam ing ei. Ei pau a laibu ka gelh masak pen hi in ah, ken ko, mi nong leisak mel lo ding sa. Ahi hi hong gen ning ei. Mi nong leisak mel lo ding sa in ah, bu 1500 bek. Tua le ei mite in laibu sim mel lo kici ahih ciang a, laibu sim lo ding uh sa in ah, ka neu lai uh Sia Khup Za Go in ah, ei mite in, U Sawmte behpa ka cih kei leh U Sawm heh kha leh, U Sawm pen tuni kikhopna hong zui ka sak leh behpawi sim dan a kingaihsun hi mawk dan ahi ve. In ah nawngkai mahmah ei. In ah, Sia Khup Za Go in ah bang gen hiam cih leh, i laibu pen ei mite in ah hong leisak un ah, tua zong lungdam. Pawlkhat in hong leisak lo, pawlkhat in hong leisak lungdam. Ahi hang hong leisak sunsunte in zong inn zepna hong zatsak, hong simsak lo. Tua ciang zong lungdam lai. Zingsang zi ah ka va pai leh nupite in meh tunna na zang ta lailai ka laibu, tua mahmah na sa ing ci e. Tua hi ciah tua teng khawng ngaihsun kawm a, bu 1500 kikhen leh, a kikhot leh zong kikhawng zo in teh ka cih uh leh, bu 1500 pen a kikhet zawh kha khat sungin hong bei ziau maw. Topa thupha tawh. Tua zawh ciangin ah khen kik in ah tun zong, 1500 mah khen kik in ah, kikhen kik sungah zong 100 hiam bek om ta in ah, Topa thupha, ei mite in zong lai sim ahi ve maw cih theikhia ka hih ciang, kei a lungdam mahmah hi ing ei cih khat hong gen nuam ing ei. In, Lai Siangtho i teelna mun, Pentecost ni Lai Siangtho mun dingin i teel leh, khangnote tawh tha kipiak nadingin i teel simkhawm ni in ah, tua zawh ciangin ah ken thu hong ngen in ah i sermon a lut ni maw. Sawltak a lian 1 a neu 8na sim tek ni. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tung ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khua sung, Judea gam sung, Samaria gam sung le leimong dongin note in keimah thu na gen ding uh hi, ci-in a dawng hi. Topa in i Lai Siangtho sim i tan ciat a ding thupha hong hisak ta hen. Thu ngen ni. Vanglian Pasian aw, lungdam ung ei, nangmah in tuni-in hih lai-ah, Sia Khupte tawh, khangnote tawh Bethel Assembly Church ah kikhawmkhawm thei ding hun pha hong pia na hih man lungdam kong ko uh hi. Na Kha Siangtho tawh a bul pan hong ompih khin na hih man lungdam kong ko uh hi. Tu-in zong a thakin hong ompih lai inla, Pentecost ni-in ah Topa aw, inn dei tungnungah a kibuak Kha Siangtho mah in kote hong tawk kik in ci-in nang kiang Topa Jesu min tawh kong ki-ap uh hi. Amen. Hih tak kong pai ma, Australia kong pai ma, a kal, mai kal ang pai ding hi leng a tu kal in ah, Lamka ah, Lamka Youth Forum ci-in ah, Lamka khangnote, kipawlna, university tuamtuam panin ah kipawl khawm in ah amau niang khawng dawn khawm zel in ah khangno sung bangci kalsuan leng cih ciang biakna vai ahi lo maw. Leitung kipawlna, inn lam hi leh ZYA i cih dan piante a, tua amau laipil hon khat kipawlkhopna ah bangci leh hoih ding ci-in amau sum khawng kikaikhawm un ah khamtung khawng a mi khantoh nading a tuamtuam lai khawng sai, vai saisak zel uh ahi ve. Tuate in ah coffee sai ah hong kimuhpih un ah thu hong dong un ah dotna le dawnna hun hi in ah kei, a taktakte dan a ci se maw, a taktak bang khat a, a takpi bang khat a va tu lian luan dep ka hi ve. In ah tu in ah amau a ut uh tung dong un ah tua hong dot laitak uh a khangno khat in ah bang hong gen hiam cih leh tuni dong ka mangngilh thei lo. Vantung le hell gam om kei leh tapidaw na hi diam, Khristian na hi diam hong ci. No hi leucin bangcin na dawng uh tam? Vantung le hell om lo hi leh maw, Khristian na hi veve lai diam hong ci ahi ve. Hong gen nop taktak bel hell na lauh man bek a Khristian hi na hi hiam hong ci ahi ve. No bangcin na dawng uh tam? Tun na naseppihte khat un ah Mangkangte Pasian um lo khat in ah, nang bang hang Khristian hi na hia? Bang hang kei Khristian hong ut ding? Hell bel hong gen vet kei hong ci leh amah a ut nadingin a bang na gen uh tam? Phadiakin a khangnote maw, na sangkahpih uh, na naseppihte uh atheist, Pasian um lo tampi hong om ta ding ahi ve. Ahih kei leh Buddha batate khawng, Muslimte khawngin kei bang hang Khristian hong suak ding ka hong ci leh bang i ci tam? Tua ahih man tuni in ah, i thulu dingin ah, "Why are you a Christian?" Nang bang hang tapidaw hi na hiam cih hong telkhia ing ei. Tua na lungsim un ah i thulu ding pen dotna hi ei maw. Tua na gingsak den un la. Den a ka ken, den a hong dongpa ka dawnna bel kisam ka sak leh a tawpna lam hiam, ahih kei den ciang hiam in ah hong hilh ning in ah. Tua bangin a min hong dong vat leh bang i gen tam aw? Maw. Ei mi sungah ka lunghimawh mahmah pen nung in ah, nungkha in ah Norway ah thugen dingin ah hong sam un ah thugen ka va pai ciangin ah ka va theihkhiat khat pen Norway te a tamzaw in Pasian na taisan ta. Pasian na taisan ta un ah Mangkangte khat tawh kei kiho in ah tua pan bang hong gen hiam cih leh, no pemtate in bel Honpa kisam lai hi uh teh, Savior kisam lai hi uh teh. Bang hang hiam cih leh zawng lai na hih man un ah, na gam uh zong hoih nai lo ahih manin ah Honpa kisam lai uh teh. Ko Europe te bel Norway ah pen amau, zatui man limlim sum pia kha lo. Cancer pan luna dong a ki-etsak man om lo, masibu hi mai e. La ngiat lo uh. Zatui man zong kila ngiat lo. Medical free ahi ve Norway pen. Sangkah man zong free. Tanlang pan PhD zong a free. Ahih ciang amau ko ka gam uh hoih lo lel in ah ko Honpa kisam lo hong ci. No bel zawng lo lai na hih ciang un ah Honpa kisam hi ding ci in ah. Heh ding la hi lian lo, la man veve. Zawng mah i ciang a, zawng kei ung ci leng la na bank account hong lak in ci leh, u sawm khawng kawl ding hi kei leh maw. Na ngang kha ko khawng ci ding hi kei leh. Ai ke sia khup khawng kawl ding in ah. Sia na ngang khak pak deuh gawm khawm ni ei. Hih pa kiphasak luang sim maw ei ci ding hi kei leh maw. Tua hong ngaihsunsak in ah. Tua khit lian ciang Japan a Zomite in ah online a thu hong gensak un. Japan tawh kisai research ka bawl leh ka lungsim ah Europe a tawh Japan a kibang mahmah ka muh pen Japan gam ah kum zalom 16 lai a lungdamna thu na tung ahi ve. Ahi hang, samurai te om lai namsau zangte maw. Thei ding hi veng samurai te, kei Japan mel ka pua lua hia. Khat ve. Kalagam ah a khamtung lamte ka va pai uh leh Japan teng sang kung fu siam hong sau se ve. Ina, a tua namsau tawite, tuate hat lai ahih ciang a missionary paite na nak that lua un ah, tapidaw pen a pai masasa that ziahziah uh ahih ciang khang thei lo maw. Namsau tawh vat lum ziahziah un ah bawm sung khawng a koih un dawt lum zen uh hi ve. Tua khit ciang a vial nihna ci-in ah 1844 ciang a Japan gam a missionary te pai leuleu. Tua ciang a Japan ten pen na na sang mahmah uh ahi ve lungdamna thu. Bang hang a sang uh hiam cih leh tua hun ciang a Japan sang a nitum gam pen khangto zaw ta ahih ciang a, Nitum gamte bang i khantoh nop leh a biakna uh i lak kul hi ci-in ah, tua dingah hong bang khat uh ei ve, lungdamna thu hong sang uh. Zong hong khangto takpi mah uh. Ahi hanga a piahtana pen Kawlpau na thei uh leh, a piahtana pen hong khantoh uh leh, a deih pen uh ngah ta, ngah ta, khantohna ngah ta uh ahih ciang a pia pen mangngilh un ah, Pasian thu Japan gamah hong kiam leuleu. I telsiam ta maw? Maw? Tua mana ei mi sung zong ka ngaihsutsut ciang, hau nuam mah hang, lawhcing nuam mah hang. Ahi hang tua ding beka Pasian thu a kizol i hih leh, tuate i ngah ciang Pasian i mangngilh ding mah hi ve. Hi na sa uh tam maw? Japan te na, nitum gamte banga khangto nuam un, zong hong khangto takpi un, amau sanga technology khong hong hoih zawk leh Pasian mangngilh hi lel mawk uh hi ve. A tua cih laitaka 2011 cianga Japan gamah zin hong ling. A leilu lamah zin hong lingin, zin hong ling leh mi tam si lo mahmah, a tul a tul a si ahih cianga, Bangalore a Japan te missionary hong pai khat in ah, numei khat in ah, ka pa'n inn that 30 nei in ah, tua a that 30 pen lampi ka pa'n a kan phei dek lian leh maw, lampi kan dingah a pa pai phei dek lian leh zing hong ling in ah, tua a inn that 30 teng leilak a tumsuk hi ci. Ka pa'n a dam sungah lam teng inn pen lei a tumsuk. Inn that golte a cip ciang en leu cin, puk lo in a tum mawk e, lamdang dan. Lei a tumsuk hanhan. Tua banga zin hong ling kei cianga Japan ten pen Pasian hong deih kik leuleu uh hi ve. In ah, tapidaw i suah ding hi cin kha khanlawhna hong tung in ah, tua zing ling mana hong Pasian thu hong hat lingling kik uh. Tun zin a ling loh sawt pian ahih cianga Japan te pen Christian population kia leuleu. Tua ciang nung lama Japan pastor khat thugen ka ngaih leh, "We need an earthquake," ci se ve, a thugen, a thulu pen zinling kisam kik hi hang ci. Ka gen nop pen Christian i suahna hang pen i hauh nop man, i lawhcin nop man ahih leh khial ding hi ve. Tuate i ngah ciang Pasian taisan ding hi ve. I taten zong hih takah ung om dingun, inn le lo ei khangah ei hanciam dingin en inn lei ding hi ve maw. I taten lei nawn lo ding uh ahih cianga amau nuam hong sa mahmah dingun, tua ciang Pasian hong mangngilh ding uh hi ve. Lawhcin nading ciangtan, hauh nading ciangtan beka Pasian thu i kihilh leh, tuate kihilh lo ding a ci lo ka hi aw. Pasian nei leng tuate nung nungzuih hi. Ahi zong tuate ding bekin ah Pasian thu i kipantah leh pantah khial ding. Tuate i ngah ciangin Pasian taisan ding hi ve. Tua mana i Lai Siangtho simna Topa Jesu in ah Pentecost ni ciangin ah nungzuite ni 40 sung ngaksak in ah, ni 40 bang gen nopna cih bel hong hilh cian man kei ning in ah, ni 40 sung ngaksak, gamkeu gamah ni 40 pai uh cih bang khawng na lungsim ah tuat leu cin, ni 40 ngaksak in tua bang dingah ngaksak, Kha Siangtho hong pai ding, vangliatna hong pia ding, tua na ngak phot un ci. A kalsuan khiat ma uh, Pasian thu a gen ma uh a Kha Siangtho a ngah ding deihsak phot. Kha Siangtho ngah lo a bangmah piangthak ka hi zong a ci dinga gen sawl nai lo Topa Jesu in Kha Siangtho ngaksak, Kha Siangtho vangliatna na neih ciang bek un ah paisak pan un ci-in ah. Bang hanga Kha Siangtho ngaksak hiam cih leh, Kha Siangtho pen Topa Jesu in ah amah tanga a ompih lam uh a phawk tawntung nading uh maw, amau sungah a teng ngiat dinga Topa Jesu in a deih ahih man ngaksak phot ahi ve. Tua pen sawltakna sim toto uh leh, Kha Siangtho hong neih uh cianga, min amau a et bek cianga a kithuahpih uh ciang, a sunga om pen eng un mi tapidaw hong hi nuam uh ahi ve. Sawltak sung hoihtak na sim uh leh, hell pan na suahtak nop leh Jesu hong bel in kicihna mun tawm mahmah ahi ve. Ahi hanga min amau sunga Kha Siangtho pen a muh cianga deihhuaisa, enghuaisa uh ciang mi tapidaw hong hi nuam uh ahi ve. Tuni a kong gen nop takpi pen hong ci pah ziau ning ei, i thugen bel a zo dek hi nai lo ei maw. Min bang hanga tapidaw hi na hi hiam cih hong dot leh, Kha Siangtho nei ka hih man hi na cih theih ding hong deihsak ka hi ve. Bang hang hiam cih leh, leitungah bangzah ta in hau phial leu zong, Leitungah bangzah ta in lawhcing phial leu zong tua leitungah suicide rate, amau le amau kithat a tam penpen Europe gamte hi in ah. Ahi hang a nihna pen a milipa ki-et ciang CEO te lak ahi ve, lamdang mahmah pen. CEO i cih pen company khat peuhpeuh ah a lutangpi hi in ah. Company lutangte lakah, en i tate tua tan hong tung leh i cihcihte lakah, company lutangte lakah amau le amau kithat pen leitungah top number 2 hi. A people group ah maw, a mihon dan a ki-et ciang. Bang hang hiam cih leh sum a deihzah nei a kisak uh ciang, lawhcing, a ut tan a lawhcing a kisak uh ciang a pen kha 6 khawng bek lungdam un ah. A lamdang mahmah pen na khuak kong khoih pak vawle. Hia a lai la kong khoih vo. Lungdam ei. I khuak thaguite maw. Lungdam, lungdam koih kik vawle. I lungdam tun, lottery pen bang cia le, en. Chenti ci maw? Thi. Ong bali, ong bali ci ni. Ong bali million 1 ngah leu cin maw, kha bangzah lungdam dingin na ki-um vua? Kha bangzah lungdam ding, million 1 i Kawl sum hi lo. Australian dollar million 1. Ong bali ngahte a ki-et ciang maw, kha 6 bek lungdam uh ci. Car thak na neih uh ciang, car thak na neih uh ciang, kha bangzah lungdam dingin na ki-um vua le? Kha 6 mah. Phone thak e. Phone thak, phone thak kha 2. Holiday na pai uh ciang maw, nasep gim kisa lua, holiday na pai khiat uh ciang, nung ciah kik uh ciang na lungnopna uh pen bangtan khanin na um uh leh? Ni 3. Holiday sung kuamah tawh kitawng lote ci ni. Holiday sung kuamah tawh kitawng lote kha 3 khan ci. I khuak pen, Pasian a bawlzia pen, leitung nate limlim in ah lungkimna hong piak theih sung pen a sawt pen kha 6 a hong bawl ahi ve Pasian. Tua hangah a lamdang mahmah pen nitum gamah Pasian hong mangngilh uh leh, Pasian hong mangngilh uh tawh kituakah amah le amah kithat pen nitum gamah tu hun zah vala a tam hun om lo ahi ve. I telsiam ta maw? Pasian a mangngilh uh leh khangnote amau le amau kithat tam tektek, tam tektek. Tuma kum 5 sunga Australia, Europe, USA, kum 2000 mate tawh teh dingah a thuap thuma amau le amau kithat kum 30 nuai tamzaw. A lamdang dan. Hih teng kong genna pen hauhna lawhcin nading ciangtan beka Pasian thu i zuat leh, tuate Topa nong piak ciang Topa taisan ding hanga, tuate la lungkim zo tuan lo ding hanga, sihna tawh kimatuah ding hi ve. Ahi hang tua teng sangah i kizuak zawk ding ci ni. Maw, i cawngia zawk ding pen a dangdangte hi lo in ah, leitung in a piak thei lo Kha Siangtho in hong kithuahpihna hanga lungnop ngaungauna, nuntakna lungkim ngaungauna khong pen Mangkangte nei lo hi tua. Maw, tua khong i khangnote zuak zo leng, na tate uh kam tawh na hilh theih uh a tamzaw sang, ka nu tawh ka pa Pasian sungah lungdam ngeungau cih na taten mu leh, tua in tapidaw a hih ding uh hong eng penpen zaw ding uh hi ve. Hong haza ngaungau zaw ding uh. Na tate un tua hong muh theih ngeingei uh leh pen a dangdang teng iplah lo ding uh hi ve. Pasian thu mah hong iplah ding uh. Maw, tua ahih man Topa sungah lungkim ngaungau. Kei tena hong dong ka cih pha kei ka dawng pen, nung dot lungdam dot na hoih mahmah hi, ka ngaihsut ngei loh hi na, hong dong vat na hi ciang lungdam ci na. A ken amah kiang ka dawng pen, Pasian tawh kum 10 ka kalsuan khin ta hi na. Kei ka pianthak ma in ah Pasian a um mel lo khat ka hi ciang a, University of Philosophy sin sawnsawn in ah ka sangsia nu class masa penpen ah upna khempeuh kongkhak ang koih un ci pah mawk ahi ciang a. In ah Pasian um mel lo. Pasian muang mel lo, om takpi ding a um lo. La um la bang, um lo la bang. Cia om lenglang agnostic kici in ah, atheist kici lo, agnostic kici in ah tuate pen. Tua tan ka tunna a hang om hi in ah. Kong gen dia, a sawt lua hia? Ka neu lai, ka neu lai, ka nu le ka pa amau zu dawn tuak in ah kilai thei zel uh ahih ciang. Kinaupang mahmah. Kei nipi sang zong beginner ciang bek kah ka hi a. Nu le pa na biakna vai na pan ta lo maw. Ahih ciang a, nu le pa kilai thei zel in ken Pasian kiangah thu ngen leng kidawng thei cih hong kihel ahih ciang a, ka nu le ka pa kilaisak nawn kei in, zu dawnsak nawn ciang. Thu ka ngen leh kidawng ngei lo ahih ciang a, kilai lai uh ahih ciang a, Pasian nung awlmawh lo hi inteh ci kha e. Tua zawh ciang a, sia khat kiangah va pai in ka dotna ka va gen leh, sia aw, ken hih bang ngaihsun in bangci na sa ka cih leh tua sia pen in ah, tua bang ngaihsutna na neih na la lungsim a dawimangpa'n na nak sep lua hi hong ci ahih ciang a, ken mi dong ngam nawn lo in ah, tua ka dotna teng pen e. Tun zong online khawng ah live a dotna le dawnna ka saisaina pen a dang hang hi lo in ah, min dotna a neih leh mi a dawng ding ut, kei ka khankhiat a kuamah nong na dawng lo ahih ciang a maw. Tua ka dotna neih teng pen hong kidawng lo lo in a tawptawpna uplahna hong suak e. Tun zong na tate uh maw, dotna hong nei ta ding uh hi. Leitung teng Pasian bawl le Pasian kuan bawl a nu khawng ci ding uh hi. Hua Louis Giglio kici om in ah, hua laibu koihna tua a nuai nung khatna, nihna le thumna bang naupangte sim dingin hoih mahmah tua tak a laibu. Mangpau siam mahmah uh ahih ciang science tawh Pasian om lam ah hong lak ding ahi ve. Tua laibute gel in ah naupangte simsak le uh cin manpha mahmah ding. Tua lam ah ka na et samsam le hoih mahmah in ah, tua naupangte hong dotnate na dawng theih ding hong kisam ding. Amau pen siam sansan a na dawng ding hong kisam hi lo. Ahi ciang tan khat dawng lel le uh cin maw, huai huai hong dotdot lai sung teng uh pen, tua kia pen hong kidawng lo teng uplahna hong suak in ah. Ahi hang a university sang naupangte ding a camp hong kisai ciang a, hell khatvei zong hong gen lo uh, vantung gam khatvei zong hong gen lo uh. Hang Topa Jesu a takpi a om lam Lai Siangtho zang lo a hong lak un a, Jesu sungah lungkimna om lam hong lak uh. Kei tua deih a Jesu a zuan kei. I telsiam tam? Tua man a ken tua hong dawngpa kiangah, ka pianthak ma in ah zu la dawn ing, hih teng hih teng la hi ing. A thei lote ding ka pianthak a ka sam hih tan pha niam nuam ai. Sam sau in ah ka zin khuk kek tawh kimaihsak dep ka hi a, kei zong tua lai. In ah leitung vai ah hih theih na cih teng na na hi ing. Ahi zongin ah ka pianthak khit ciang Topa'n Kha Siangtho hong piak pen maw, vantung gam le hell om lo ding ahi phial le zong, Kha Siangtho ka neih ma tawh teh ding ka neih khit nung ka nuntakna nuamsa zaw thamtham ing, tapidaw hi veve ning ci ka hi ve ken. Tua Pasian ompihna, Generation Z kici, tua khangthak hong khangkhia ding, tua kum 20 nuai siahsiahte kiangah Pasian ompihna i na zuak theih kei uh leh en amau mansuah ding. Pilna tawh en amau zo lo ding. Siamna tawh en amau zo lo ding. Ahi hang leitung in a piak theih loh Pasian ompihna, Topa kithuahpihna pen na piak theih ngeingei uh leh a bang dang teng sangah tua deih zaw ding uh ahi ve. A lamdang mahmah pen UK gamah Mangkangte sungah kum 14 pan 21te kikalah a buaina lian penpen uh research hong bawl uh e. Khangno 40,000 val kihopih, 14 pan 21 kikal a buaina lian penpen uh bang hi ding ci a dot uh leh, a upmawh uh pen pornography, phone pana nu le nu, pa le pa te khawng le pasal numei omkhawmte khawng etzongsatna buaina hi ding hi ci upmawh uh hi ve ci la. Tua le drugs hi ding a upmawhna, tuate hi lo. 14 pan 21te buaina lian penpen loneliness ci zen ei. Khattang kisakna. Lonely kisa. Tua zawh ciang nuntakna mi pha kisa lo. Tua pen bang hang hiam cih leh Facebook khawng, Instagram khawng, TikTok khawng hong hih uh cianga mi pen in a hoih lohna peuhmah uh upload lo e. Tun zong Instagram khawng ki-follow tek leng edit loh peuhmah hong upload lo ding na hi ve ua. Facebook khawng ah zong bang taniam kikaihsau khit ciang, bang a koi tak hiam thepsak khit ciang, pawlpite man kila ding hong pai uh, lameng uh gim la ta i ngei ci. A gilna gim luai ciang a maw. Gimhuai lua tai lo maw lameng uh. Innkuan khawng zong inn a kitawngtawngpi, kum khat a khat vei khawng hotel khat a pai khop khakna pen innkuan nuam lua dan a man kila in post. Maw, a den maw kitawngtawng khawng pen man kila khawm in Topa thupha tawh tuni biakinn innkuan a pai khawm thei cin Facebook ah innkuan nuam lua dan a kinei e. A sung thu a la ui le ke la bang ci de, ci ding maw. Tuate pen khangnote in a thei lua uh e. Thei lua un, nuntakna kineihkhemna vive hi khawng ci uh e tua naupangte in a. Min ken edit sa ka post teng min mu in a, a hoih takpi khawng hong sa un, kei taktak hong theih uh ciang hong deih lo. A kei taktak, ka family taktak pen kuaman deih lo hi. Tua man a lonely kisa hing cih khawi ve hi naupang kum 14 te khawng gen. Khat tang kisakna pen na telsiam ding uh, ni khat a za tep, bung nih tep sanga khuak cidam nading hoih lo zaw. Hi zen ei. Ahi zongin ah tuate pan khangnote a dam theih nading bang, leitungah a kiangah kuamah om ta kei leh zong, Topa Kha Siangtho in kithuahpih ahih man khat tang kisak lohna khawng hong nei uh kul ahi ve. Tua mana min tuhun ciang nang bang hang tapidaw hong cih ciang ken, hi mah kei dia Kha Siangtho kithuahpihna nuam lo ve le hong ci suk ziau ta kei ve. Ung en hei hai mai uh ahi ve, a hai mah kibang. Hang phamawh lo. Amau nei lo huai cianga maw. Ka thugenna pawlkhat na na ngaih uh leh thei ka gen mun pian tai ngai hang a teci thupi sa lua kai ciang ka gengen hi na. David Bennett kici hi Sydney te hi ei. Amah pen a chauh ci hia le, Kawlpau. He, gay te maw. Ina. Tua amah gay te pen pasal le pasal kitensak ding hi cih a deih lua ahih cianga Sydney ah zum mai khawngah, Canberra khawngah lampi zui ah a pai ahi ve, sandah a pia ahi ve. Pai in a kiko lanlan, sandah pia ka cih protest ahi ho sawm na theih kei khang le. Ina. Kawlpau thei lo mai thei ciang cina ta maw. Ina. Lampi zui ah sandah pia pai uh e. Ina. Tua pen amah pasal hi ina, pasal tawh zong kiteng ahi ve. A zong a om khawm. Ahi zong a lawm numei tapidaw hoih mahmah khat nei ina. Tua nu pen modeler, model girl cihte maw. Tua nu pen excite thei, nervous thei ahi cianga. Tua fashion parade a pai ding, model show na a pai ding cianga. A lawmpa tua David Bennett pen hi a chauh pen khut len ina. Thu ngen khawm pak ni nervous lua ing ci. Hi pa Pasian um lo. Pa le pa tawh kingai pen ina lamdang sa. Ahi hang a lawmnu hehpih ciang aw le cin na mit sin a lawmnu in thungen. Tua a thunget laitak uh Kha Siangtho in lawng ina a lu pan a khe dong electric in hong sok mah bang ci ve teci panna. Electric in hong sok, power in hong sok mah bang ina. Ahi hanga lah nop cih taka nuam ci. Power in hong sok mah bang hong zel sok in nop cih taka nuam ina. Tua ni pan ina hi ka lawmnu neih, kei neih loh khat om hi ding hi ka ci ina. Research thukan ding ka kipan ina tapidaw ka suak ci. Tua pa pen amah gay activist ahi cianga, tapidaw hong suah cianga Australia te ina, Pasian um lote TV a sam una. Nang Pasian um na suah mawk sum taktak ci. Mi tawh lumkhawm kha nawn lo ding, sum taktak ci ci. Hi pa na kei sum lo. Bang hang hiam cih leh pasal le pasal omkhop sang Kha Siangtho ompihna nuam zaw ci. Khatna. A nihna aman kei sex ka neih nawn loh pen phamawh lo, bang hang hiam cih leh ka lawm ding tam lua ci ina. Khatna Jesu ci se. Tangval lai-a si hi ci se aman. Tua zawh ciang sawltak Paul, Johan, lungkim mahmah uh a nuntakna uh ah, a hang sex nei kha lo vive a si uh hi ci nui ciuceu lele maw. Tua Topa kithuahpihna i neih pen maw, hih pa neih ka neih loh om hi ve aw, minung cih theih ding kisam e. Hih ka lawmnu neih ka neih loh om hi ve aw cih minung ci thei leh mi tapidaw ngut ding maw. Hih zong ka gensa hi ina, Billy Graham pen England ah crusade bawl a pai ciang ina, siavuan zu dawndawn, mi at, surgical doctor hi ina, mi at khat zu dawndawn khat pen zungol vei cihte khat hong piangthak ahi ve. Hong piangthak ina, a omdan tak pen amah surgery khawng a neih uh ciang hih khial pian le heh lo mahmah in paikhia in a zu thawl a man thei dan khat ahi ve. Tua pen hong piangthak in Pasian kiang hong ki-ap ina, Billy Graham crusade ah ina kum nih bang a zu dawn lo ta. Tua pen a lawmte khat ina, Pasian um lo khat ina, a et et le kikhelsa luai cianga, A tawptawpna kidek zo nawn lo, va pai in a siangsiang hong gen awk ci-in ah. Bang maw cih leh, zing ciangah en mi at dingin at khial ngeingei leng, na heh tha suak leh na kha na pai dingin na table na tup laitak maw? Nang at khialh manah mi si hi henla, na table na tup laitakin ah, heh si ngei hih khial kha na cih laitakin ah, nidanga zu na koih, na phawk khak nawn loh, na duh mahmah pen tua sabuai nuai-ah om mu lian lecin, nang bek om hi lecin, la a dawn lo ding na hiam? A man hong gen in ci. Tua pan zong, kei bek om hi leng dawn mah ning ci. Ahi zongin ah nang na theih loh pen, ka pianthak ni a pat kei khatvei zong kei bek om nawn lo. Jesu in hong ompih den ahih man, kei bek om ngei lo ding ka hih man dawn nawn lo ding ing ci. Mi tua level a, mi tua sen a tapidaw kici uh leh pai hi ve aw. Ei a te tawh hong kikhai lo deuh hi ve aw. Zomi tapidaw pen tawh hong kikhai lo deuh hi ve aw hi pen. Na ka sak mahmah, no tu leng mudah mai unla. Zomite innsuan a Pasian in million khat tek Australia dollar le US dollar le Kawlgam, India i omna khempeuh ah million khat tek innsuan a hong pia leh biakinn pai tawm si ni e ci ka hi ve ken. Biakinn ah i muh zawh ding i tawm ding dan. Kikhap kik e. Tua siate kha kisap, i na sap ding hi sia e. Love gift tam lo pia leng hi sia. A ci ding i tam ding dan. Pasian zong nawn lo i tam ding dan maw? Kei Australia kong pai ma, Zomi a min gen lo ding, mihau khat tawh kithuah ka hi ve. Millionaire hi ei tua, multi-millionaire hi lai ei. A hiang thu ngen khawm leng maw, leilak a biakinn a bok a kap a Pasian kiang thu ngen mai hi ve aw. Amah sang a zawng zaw pawlkhat pen hong bok dek un a, a bok nading uh lukham khawng hong koih phot uh hi. Nuai, thupha tangtak hi mah si e tua pa ci ka hi ve ken. Topa kithuahpihna, tua sen ah a kalsuan zo dingin a Bethel Assembly te Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Tua sen ah nong pai toh zawh ngeingei uh leh khangnote mansuah zo, mansuah lo ding. I sunga om pen amau hong heng ding. Ken zong tua lungdamna pen deih ing ei hong ci ding maw? Tedim ah khatvei gospel ka pai uh leh, PAG ah, Pentecostal AG, Sia Khai No. Khai Suan pen Bethel maw? Tua gen pen hua sakol lamlam he, nga beng a lasa Sia Khai No pen. Ka behpa pen, kinang bekbeh nei lo nei maw? Ka behpa pen, Sia Khai No in a thu hong gensak, ka a gospel tungte omna mun a khan a lum. Ka kiang uah a nitak a, meihol pua hi ngel ding hi ve aw. Gospel pai kawm a meihol zuak hi inteh. A vom thingtheng. A meihol khawng a mai a bang e. Tua cipi mah tawh kisil lo a lum hi e mah. Lum ziau, zingsang hong tho. A lim lang ang kian in. Topa nong bawl kha kisik kei taktak ni te maw, ci ngeungeu e man. Ama hoih kisa mahmah. Ei kikhawm ding nai nih sung kithawi maw? Ama pen lim lang a kian in Topa nong bawl kha kisik kei taktak ni te maw, ci. Tua sen a pai theih i ve aw Pasian neite pen. Topa ompihna tang leng maw? Topa ompihna na tang leu cin, min hong gen suk hong gen toh khawng tung a len theih i ve aw. Topa phamawh kei maw, ei i kithuah nak le cih theih hi. Nang pha sa lecin, nang kong hon kuaman khak zo kei inteh. Nang khak lecin la kuaman hong zo tuan kei inteh. Mi a utut pau le zong nang hong nuam lecin hong thei teh. A utut pau le zong min hong gum sawm ve le zong nang khak nuam lecin khak thei teh. Tua sen khawng a Pasian tawh na kithuah uh ciang maw, leitungah lungkimna om hi, lungnopna om hi. Ina Topan tua pen hong mawk koih tuan lo dingin amah tawh a kithuahte pen Topan hau a kisap le zong hausak veve. Abraham-te, Job-te khawng mihau hi e. Maw, ina, tunia kong Pentecost nia kong lungdamna thu puak uh pen Kha Siangtho tawh kithuah lungdamna thu na sang un. Tua hi le leitungte neih loh nei ding hanga, i taten zong tua mah hong en ding un, hong lentite ding uh hi maw? tua hong puak hi ung in ah, a sang zo dingin Topa'n thupha hong pia hen. Lungdam ei, hih tan ah ka hun hong zo ning ei.